Jotono lamsugo the secret live daily channel norok jotono saimano tabuk TTAADC no tui chakri khogoi rilai hunai koksi salai tongmani sung joto social media ni bisingtui nugui mankana phiaba tini o video ni bisingtui sanani nayo o video busi sorti kubui joto details kaham ke saimangai apna tini tabul lukurok baksa hingke bakha koilaijak election ni sikang hingke para kawui borok khoroksani boot no rang wephano khub koti beke palaimarok sung nugo hingke oboni bagino bui baksa ke bakha kolai tongkha tamo neta peta khainai rokni bwsarok sibida chakri manai abake haino tongnai rokni bwsaroke kono chakri khorei abo haike salai tongmani hingke baksa borok hingke comment no salai tongkha omo haike thobe bokai wngkha hingke phainai chongmari abake phainai salogo hingke chini tibramo tabo komonai hinai hingke onorok opno tuino tini o video ni bisingtui sung joto kaham ke details na hamani yaklo sung joto bujimankha o jeta tak chakri rohormani himani abo fake panongui mano kobui panongui mano do abo joto sure mani jeta tau jeo gothonangui tongmona tui sung kaham kino chesta khlainai ebake kaham kino sung o video no abake oboni details sung joto kaham ke karina bake chai tongnai norok ane o channel no gurungui tongdi te chung o video jeta details kaham ki mano upload no chung video upload khlai tongnai already norok subscribe khai tonidi hambai obno tui asuk serious ngani nanya bujika